Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no rov qab tuaj txog ntawm thoob haim los yog tiaj Rhawv Zeb ntawm no. Tam sim no kuv sawv rau ntawm lub qhov tsua tig mus rau tim cov Rhawv Zeb. Xws li cov qhov dub vog qhov loj loj sau ntawm no yog thaum ub lawv tua pov npoos rau na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Xws li puag tim tsob ntoo tid thiab ib lub nyob sab xis tim no. Ho cov dub vog qhov sau no ces puav leej yog thaum ub lawv cua npoos los rau lub qhov tsua ntawm no vim tias tej zaum lub sij hawm thaum ntawd muaj neeg tuaj nkaum hauv no, ces lawv thiaj li pov los mus rau. Xws li tam sim no hauv lub qhov tsua kiag hauv no, lawv muab cov pob zeb coj los tum li no thiab. Hluas nkauj hluas nraug kuj tuaj ua si li no nkag qhov tsev qhov tsua hauv no tib si thiab. Cov pob zeb no lawv muab tum li no ntau kawg nkaus li lawm. Ho qhov tom no ces neeg tuaj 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 mus du lug lug li no, lawv muab cov pob zeb coj los tso li no na. Xws li qhov peb pom ntawm no muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj ua si nyob hauv no thiab kev lom zem thiab, vim tias lub sij hawm no yog lub sij hawm txog peb Hmoob lub paj tsiab 30 ces lawv yeej tuaj coob kawg nkaus li. Lub qhov tsua no saum no tau lub qhov no na, tshab rau puag saud zoo li lub qhov txos. Ob lub na, tsis yog ib lub xwb. Tau lub qhov li saum peb qhov peb pom no. Lawv hais tias nkauj ntsuab nraug nab lub qhov txos na, qhov no na. Xws li lub yias lawv muab pauv tseg rau puag sab nraum ub lawm no. Tsoom phooj ywg, kuv rov qab tawm mus sab nraud na. Zoo li no na, peb mus ua ke na, peb mus rau puag tim tiaj Rhawv Zeb tid. Tej khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub ua si, tuav tes tswb rawv li no tuaj, ua npoj sib sua tuaj mus lawm xwb. Leej twg tsis tau muaj los kav tsij mus nrhiav kom tau tus yuav tuaj coj tuaj ncig rau teb chaws no. Tes tswb rawv li no tuaj mus ua si xwb. Tsis tau muaj tus hlub mas ntshaw kawg nkaus li na, vim tias tsis muaj tus tuav tes tuaj mus na.